Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаҩит Аԥснынтәи ацареи Аԥсныҟа аареи рзы азакәан. Азакәан инақәыршәаны дарбанызаалак азин имоуп ԥықәсрада атәыла алҵра, иара убас шьҭахьҟа ахынҳәра. Ари азакәан Аԥсны Жәлар Реизара иаднакылеит декабр 29 рзы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иара убас инапы аҵаҩит аҳәаанырцәтәи атәылақәа руааԥсыра Аԥсны рыҟазаара азинтә ҭагылазаашьа азакәан. Ари азакәан ишьақәнарӷәӷәоит атәым ҳәынҭқаррақәа руааԥсыра Аԥсны ирымоу азинтә ҭагылазаашьа, иара убас иҳәаақәнаҵоит урҭ аҳәынҭқарратә мчрақәеи аҭыԥантәи анапхгараҭаратә еиҿкаарақәеи реизыҟазаашьа. Иҳәаақәнаҵоит атәым ҳәынҭқаррақәа руааԥсыра Аԥсны русуреи абизнес аиҿкаареи ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Очамчыра араион анапхгара азҿлымҳара ҷыда арҭоит араион ауааԥсыра рсоциалтә ҭагылазаашьа. Џьгьарда ақыҭа инхо, ахшара рацәа зааӡо Гаԥиа рҭаацәара ааигәа ирызнаган араион абиуџьет ахарџьала иаахәаз аҩнымаҭәа. Сергеи Гопиа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра даветерануп, иԥшәмаԥҳәыс Мадина Ламиаԥҳаи иареи ирааӡоит фҩык ахшара. Ааигәа ари аҩнаҭаҟны иҟалеит арыцҳара. Иԥсҭазаара далҵит 4 шықәса зхыҵуаз рыҷкәын хәыҷ. Ҳәарада, ахшара рацәа рааӡара ауадаҩрақәа маҷымкәа иацуп. Аҩнаҭа аԥшәма џьаргьы аус иуӡом. Абарҭқәа ҳасаб рзуны араион анапхгара аҭаацәарацәа аҩнымаҭәа рзаархәеит. Арахь иааргеит быжьиараки урҭ ирыҵаркуа ацәарҭамаҭәеи, иара убасгьы ашәҵатәы, аишәақәа, асқамқәа, аԥшәмаԥҳәыс акҿыҩразы лхы иалырхәо амыругақәа. Иаагоуп, нас, ашьҭаларҭа ацәарҭақәа, аиарҭа, акаруаҭқәа бжьба, рыцыԥхьаӡа, ахәыҷқәа рыцыԥхьаӡа, значит, акухниа, аҟәардәқәа, астолқәа, астол акухниа азыҳәан ахәыҷқәа ашкол иҭоуп, ашкол иҭоу аҵара, рурокқәа ахьыҟарҵо аҟәардәқәа, астол, иахьа нас ауасҭацәа ақәгылоуп, иаҿуп аиқәыршәара, дасу нас рҭыԥ ахь анагара. Наҟ-наҟ аԥхьаагьы ҳалшо ала, аҳәынҭқарра илшо ала иҟарҵарц ргәы иҭоуп ацхыраара, значит, аҽыкәабарҭа, аӡы ара аҵыџь ыҟоуп, аҵыџь аҟынтәи аӡҭыгага амотор ақәыргылан, егьин абас еиқәыршәаны ацхыраара раҳҭарц, ацхыраара ҟанаҵоит нас аҳәынҭқарра, ҟанаҵоит араион, араион ахада дазҿлымҳауп. Сергеи Гопиа иԥшәмеи ихшареи агрипп чымазара рымоуп уажәы. Дара рхәышәтәуеит Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы. Араион анапхгара рыдҵа инақәыршәаны, ахәышәтәырҭаҿы ачымазцәа мышк хынтә хәыда-ԥсада акрырҿарҵоит. Араион абиуџьет алшарала ахәышәтәырҭаҿы афатә аҟаҵаразы ихәҭоу амыругақәа зегь рыла еиқәдыршәеит. Ачымазцәа ахәшәқәа хәыда-ԥсада ирырҭоит. Бесплатно иҳацхраауеит зегьы, на помощь асабла инеины иҳааргеит, на скорый ала. Ашорақәа анҳауа, ахәыҷқәа ашора анроуа, ашора ансоуа, ҳарзасит, абарҭ ауаа рџьабаауп, иҳацхраауеит, анцәа иныҳәаша, ҳаԥсы еиқәдырхеит, в общем, полностью ахәшәы, башәы зегьы ҳацхрааны, абас ршьапы иқәгылеит зегьы. Араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Мадона Кьышьмариа лажәақәа рыла, араион анапхгара ахәышәтәырҭа ган рацәала ацхыраара арҭоит. Ааигәа иаахәан уахь инаган ахәышәтәырҭаҿы иҟоу аԥҭеказы амебель ҿыц. Аӡын аҽеиҩшамҭа ҳанҭагылоу аамҭазы агрипп чымазара зыхьуа ауаа рхыԥхьаӡара акыр ирацәаҩуп. Уажәы ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп 15-ҩык араион ауааԥсыра. Лежат у нас семья Гопиа, многодетная семья, шестеро детей и мама, все они болеют, значит, на стационарном лечении четвёртые сутки. Вот. Кроме них, все пациенты, которые находятся у нас, получают медикаментозное обслуживание бесплатно. То есть в этом году у нас появилась возможность с прошлого года по программе развития здравоохранения, по российской программе развития здравоохранения мы получаем определённое количество медикаментов для пациентов. То есть пациенты, которые ложатся в стационар, они получают абсолютно бесплатно препараты. Ну, во всяком случае, те препараты, которые у нас есть, они получают бесплатно. За последние трое суток нам в срочном порядке пришлось наладить кухню, запустить кухню, наладить питание, горячее питание пациентов, которые лежат в стационаре. Это было согласовано с администрацией района. По поручению главы администрации мы закупили некоторое оборудование для кухни. То есть у нас есть плита, есть микроволновка, чайники, там все продукты приобрели и на 4 дня кормим пациентов. Обязательно у них есть утром чай, хлеб, масло, каша, в обед первое, Второе, на ужин тоже каша, чай. Ахәышәтәырҭаҿы иааиԥмырҟьаӡакәа аус ауеит ачымазарақәа ахьҭырҵаауа алабораториа. Дарбанызаалакгьы ахәышәтәырҭа иадҵаало араҟа хәыда-ԥсада ацхыраара ирҭоит. Алиас Корсаиа, Беслан Чхинџьериа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Асоциалтә тема иазку даҽа нҵамҭак. Араион анапхгара иҟарҵаз ацхыраарала, асоура иахҟьаны зыҩны еилаҳаз аҭаацәара ирыздыргылеит аҩны ҿыц. Сынтәатәи аӡынраз иауз асы ззымычҳаз аҩны анеилаҳаз Гәабзиара уашәшәыра Ҭаниа рҭаацәара хыҵакырҭада иаанхеит. Царҭа анырмоу, дара еибганы инхаз амаҵурҭа иҩналеит, аха уи аамҭалоуп акәымзар, акыраамҭа нхарҭа ҭыԥс ахархәара ауӡом. Ҭаниа ани лыхшара ҩыџьа рхы иахәартә еиԥш алшарақәа реиԥш агәабзиарагь рымаӡам. Аԥеи аԥҳаи неиааиуазар, анаиарҭа дамоуп. Арыцҳара иақәшәаз аҭаацәара еиҭеиҳәеит Џьал ақыҭа ахада Алиас Акаба. Иара Очамчыра араион ахадара рҟынӡа инеигеит Ҭаниа анхарҭа ҭыԥ дишаанхаз атәы. Араион ахадара азҵаара аӡбаразы адҵа ҟарҵеит. Асы иарбгаанӡагьы ари асы иауз акәымкәа, уи аԥхьагьы цәгьала иаан, еилаҳартә анӡа инеихьан. Асы нау иауразоуроу зынӡа имитәха иҟалеит, аха уи нахыс идыргылеит ажәаҩны. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит зегьы, џьабаа збаз зегьы. Аҭаацәара рыцхрааразы азҵаара аӡбара иаразнак иалымҵызаргьы, уи азы раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟаҵоуп. Араион анапхгара рыдҵала Ҭаниа рҭаацәаразы иргылоуп 32 ԥшьыркца иҟоу ҳаамҭа иақәшәо аҩны. Уи иахҭынҵоуп 350 000 мааҭ. Аргылаҩцәа ражәақәа рыла, аҩны ӷәӷәоуп, иԥхоуп, аԥенџьырқәа аԥша урышьҭуам. Абри ҩ-ҿык змаз ауада, азауад аҿы изганы, абазаҿ, ҳа ҳбазаҿ ҿыц изганы, абра иаамоу зегьы, аҩныҵҟа ауаҩы иԥсҭазааразы иаҭаху зегьы аманы абас иааганы абра иҳаргылеит. Хәыҷык амҩагь ҳаргәаҟит, амшгьы ҳаргәаҟит, аха абарҭ ушьҭан излаҳалшоз араион анапхгара ҳара ҳала абри ааганы абас рыԥсҭазаара еиӷьыртәыртә убас аҟынӡа инарзаҳҵеит. Ҭаниа рҭаацәара иара убасгьы иақәыргәыӷуп аҩны аҩныҵҟа ихымԥадатәу абзазаратә техникала ишеиқәыршәахо азы. Иазгәаҭатәуп Очамчыра араион анапхгара аԥшьгарала араион аҿы инхо арыцҳара иақәшәаз аҭаацәарақәа уажәадагь ацхыраара шрырҭахьоу. Елана Лашәриа, Ҭемыр Гәыгәыхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәылатәи Афедерациаҿы иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Игорь Ахба хымштәи усутә визитла Алада Новгород даҭааит. Имҩаԥысит аобласт агубернатор Валери Шанцеви иареи реиԥылара. Игорь Ахба агубернатор изеиҭеиҳәеит уи ҳтәыла еиҭо ацхыраара Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҭабуп ҳәа шахиҳәаауа, ааԥхьарагьы шиеиҭо уи Аԥсны даҭааразы. Игорь Ахба дырԥылеит иара убас Приволжьетәи афедералтә округ аҿы Урыстәыла Ахада ихаҭарнак ихаҭыԥуаҩ Иури Золотареви, аобласт азакәанԥҵаратә еизара ахантәаҩы инапынҵақәа назыгӡо Евгени Морозови, иара убас ақалақь Алада Новгород ахада Иван Корнилин. Аиԥыларақәа рҿы иазааҭгылан 2010 шықәса рзы Аԥсны Алада Новгородтәи аобласти рыбжьара аусеицуразы анапынҵаҩыз аиқәшаҳаҭра иаҵанакуа азҵаатәқәа. Еиҳараӡакгьы азҿлымҳара аҭан атуризм. Ари ахырхарҭа аганахьала ахәыҷқәа рыԥсшьара аиҿкаара иара убас лымкаала иалацәажәон Алада Новгороди Аҟәеи адәыӷба рыбжьаҵара азҵаатәы. Имҩаԥган астолгьежь, уи иалахәын аобласт аҿы инаалоу каша иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рнапхгаҩцәа. Иҟаҵан ажәалагалақәа аҵарадырреи анаукеи акультуреи рхырхарҭала аусеицуразы. Уажәы шәыдаагало анҵамҭа ҟаҵоуп ашәага-загақәа рхылаԥшразы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгара иҟарҵаз аҳәарала. Аҵыхәтәантәи аамҭазы џьоукы ари аусбарҭа аусзуҩцәа ракәушәа аршаҳаҭгақәа цәырганы ахәаахәҭратә ҭыԥқәа гәарҭоит. Уи хықәкыс ирымоу ҳкорреспондент Альбина Жьиԥҳа ланҵамҭаҿы. Ашәага-загақәа рхылаԥшразы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа есышықәса адәқьанқәа зегьы рҿы имҩаԥыргоит агәаҭарақәа. Убри аан дара ирымоуп аршаҳаҭга, иарбан усбарҭоу изҵазкуа атәы зҳәо. Агәаҭарақәа ирылагаанӡа дара ируалԥшьоуп уи аҭаҩцәа дырбара. Ҳара Госстандарт захьӡу ашәага-загақәа комитет аҟнынтәи агәаҭара ҳаннеиуа, ианакәызаалакгьы ҳандәықәло, ҳацзароуп ақьаад, аршаҳаҭга, аиҳабара рнапы аҵаҵаны, рнапы анҵаны, амҳәыр ақәҵаны, убри ҳазнеиуа, ҳахьнеиуа, рыуа иарбану агәаҭарас имҩаԥаҳго, Акыр шықәса ахәаахәҭра знапы алаку аҭыҩцәа ирдыруеит агәаҭарақәа шаҟа аамҭа рыбжьазар акәу, иазгәарҭоит уи мҩаԥызго аинспекторцәа рхала аршаҳаҭга шыддырбо. Ҳдырбоит иахьынтә иааз, изакәу, иарбан организациа, зегьы убри ала, нас адокументқәа иахәаԥшуеит, ҳарбоит, ирыхәаԥшуеит. Аха иҟоуп аршаҳаҭга иамыхәаԥшуагьы, уимоу зынӡа иамызҵаауагьы. Ус еиԥш иҟоу аҭыҩцәа ржьара мариоуп. Аиҳаракгьы имарианы аԥара арҳара иашьҭоу рнапы аҵаҟа иҟалоит. Урҭ ахәаахәҭыҩцәа аԥара рымхны ицоит аҟароуп. Абраҟа иҳәатәуп, ашәага-загақәа рхылаԥшразы аинспектор адәқьан аҿы аилагара иаԥшаазаргьы, азин шимам ахәаахәҭыҩ иҟынтә ашәахтә агара. Ари аилагара ҟалеит, мамзаргьы ахәԥса ариаҟара ыҟоуп ҳәа ҳәашьа ҳамаӡам, ари азин ҳара иҳамаӡам, убри еиԥш азин змоу ҳарҭ убри ашәҟәы иаҳаҩу ала, абра ҳанааилакгьы, рызегьы, ҳашәҟәқәа рызегьы еидкыланы, доусы раионла иахьатәу ашҟа, араионқәа рышҟа иҳашьҭуеит, убра асуд игәарҭоит, нас иақәнаго ала аҭакԥхықәрақәа, штрафума, мамзаргьы даҽакалоума, уи дара асуд роуп изыӡбо. Ахәаахәҭыҩцәа рымжьарҵас иҟоуп изықәныҟәаша аԥҟарақәа. Дара ирымоуп азин ирыдҵаалаз ауаҩы ихьӡ зҳәо аршаҳаҭга абара. Иара уи адагьы ахәаахәҭыҩцәа рымазароуп ашәҟәы, изҵаазқәа аинспектор ихьӡ ижәла имҩаԥигаз агәаҭара атәы зҳәо. Анаҩс, аҭыҩцәа русураҿы ирцәыҟалаз аилагарақәа рзы ахараԥса ршәара ахәҭоуп абанкқәа рҿы. Аԥарақәа иаразнак аҳәынҭқарратә биуџьет иахыԥхьаӡалахоит. Ари аус аҿы иаԥу аԥҟарақәа ирықәныҟәаз ржьара залшом. Альбина Жьыԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Бзыԥтәи актәи абжьаратә школ аҵаҩцәа 14-ҩык рзы аӡынтәи аԥсшьара мшқәа ирылагӡан Кремльтәи аԥсаӡ аҭаара еиҿкаан. Москваҟа дара ааԥхьара риҭеит Москва ахада Сергеи Собианин. Ахәыҷқәа уаҟа рыҟазаара аамҭа иалагӡан ирзеиҿкаан ақалақь аҭыԥ ԥшӡарақәа рҭаара. Аԥснытәи ахәыҷқәа Москва иҿыдыркылаз атәы ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Амилаҭ шәҵатәала еилаҳәаз, аԥсуа бираҟқәа зкыз, Кремльтәи аԥсаӡ аԥхьа аԥсуа кәашарақәа назыгӡаз ахәыҷқәа избоз дыршанхеит. Аԥсуаа реиԥш Кремльтәи аԥсаӡ ахь ааԥхьара зыҭаз рхыԥхьаӡара даара ирацәан, аха уаҟа иҟаз зегьы ҳаԥсуа хәыҷқәа рылукаауан рхымҩаԥгашьала. Абри атәы лҳәеит Бзыԥтәи ашкол аиҳабы лхаҭыԥуаҩ Анжела Барганџьиа. Убраҟа ҳара ҳАԥсны ҳәынҭқарратә флаг ҳахәыҷқәа ԥсышәа маҭәала еилаҳәаны, убраҟа ҳарылукааратәы ҳхы ааҳарԥшит, ҳаԥсуа кәашара, ҳамаҭәа, ҳҩыҭәа, убраҟа ахәыҷқәа аԥсуа кәашара нарыгӡеит, иааҳаваргьежьны ахәыҷқәа иҟаз зегьы иҳадеизаланы, иахәаԥшуан Аԥснынтә аделегациа ҳа ҳбираҟгьы, Урыстәыла абираҟгьы ахәыҷқәа иаркын. Гьаргь Алшәынба ихьӡ зху Бзыԥтәи актәи абжьаратәи ашкол аҵаҩцәа рзы Урыстәыла ақалақьқәа рахь сынтәадагьы аныҟәарақәа еиҿыркаахьеит, аха Москва уажәада имцацызт. Иалкааз 14-ҩык рыбжьара иҟоуп аҵараҿы аихьӡара бзиақәа змоу реиԥш, ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа рҟынтәгьы. Даараӡа агәаҳәара ду роуит ахәыҷқәа, избан акәзар, убас иџьоушьаратә иҟан алакә ссир, ахәыҷқәа ргәы иаахәоит, ҳаргьы адуцәагьы агәаҳәара ду ҳауеит. Анжела Барганџьиа иазгәалҭоит, Москва ирзыҟаҵаз адкылара ахәыҷқәа рхамышҭуа ргәаҿы ишаанхаз, аԥсаӡ хада аҭаара анаҩсгьы ирзеиҿкаан аҭыԥ ԥшӡарақәеи амузеиқәеи рахь аныҟәарақәа. Урҭ раан ирыцын Москва ахадара рхаҭарнакцәа Сергеи Собианин хаҭалатәи идҵала Аԥснытәи асасцәа ҷыдалатәи ахылаԥшра рыман. Даараӡа ирацәан аныҟәарақәа имҩаԥыргоз. Ҳашкол адиректор Агрԥҳа Римма Иури-иԥҳа есышықәса, хышықәса инеиԥынкыланы еиҿылкаауеит, лара лыбзоурала еиҿкаауп абарҭ аныҟәара. Ҵыԥх-ҵыԥхцәа Санкт-Петербург ахәыҷқәа ҳаман ҳаҟан. Сынтәа ауа ҭынхала, аиҩызарала еиҿылкааит абри аҩыза аныҟәара. Аиԥырҵраангьы ашкол хәыҷқәа амҩа ианықәлоз ирарҳәеит ҽаангьы ас еиԥш аусмҩаԥгатә хымԥада ишеиҿкаахо атәы. Анжела Барганџьиа иазгәалҭоит, ахәыҷқәа Москваҟа ирыцыз арҵаҩцәеи ашкол анапхгареи ргәы ишҭоу, аныҟәарақәа рзеиҿызкааз Москва анапхгара иҭабуп ҳәа раҳәара, уи азы ҷыдала ашәҟәы рзышьҭра. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи афымцатә усбарҭа ақалақь ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит алашара андырцәалак ашьҭахь иахьынӡалшо афымцатә маругақәа зегьы аҿырхларц, урҭ ԥхасҭамхарц азы. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Шәыхәмарра бзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Ҳҭалеит амчыбжь ҿыц. Уи иацзааит аихьӡарақәеи ақәҿиарақәеи. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауа ала, ахаша инаркны аԥсшьара мшқәа рҟынӡа анырра шанаҭац ианаҭоит аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Аԥҭақәа хылалоит, ақәа леиӡом. Уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, анырра анаҭоит ихьшәашәоу аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит. Аҳауа ԥхара ҽынла 8 градуск рҟынӡа инаӡоит, аԥша ласра 5-7 метр рҟынӡа. Ашьхара асы леиуеит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 3 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 2 градуск ыҟоуп, Ԥсҳәы уахынла 5 градуск, ҽынла 2 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиуеит. Лаҭа уахынла 2 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 3 градуск рҟынӡа. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 2 градуск, ҽынла 6 градуск ыҟоуп, Тҟәарчал уахынла 0, ҽынла 4 градуск рҟынӡа. Очамчыра уахынла 2 градуск, ҽынла 6 градуск рҟынӡа, Гәылрыԥшь уахынла 2 градус, ҽынла 7 градуск ыҟоуп, ақәа леиуеит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 3 градуск, ҽынла 7 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда уахынла 2 градус, ҽынла 6 градуск ыҟоуп, Гәдоуҭа уахынла 3 градус, ҽынла 7 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, Афон Ҿыц уахынла 4 градуск, ҽынла 8 градуск рҟынӡа. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 3 градуск, ҽынла 7 градуск ыҟоуп. Амшын аӡы аҟәандара 9 градуск рҟынӡа. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, февраль алагамҭаз аҽқәа лассы-лассы рыбжьы дыргозар, иааиуа амшқәа рзы ақәа леиӡом. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.